Ayan, hello, hello, hello. Happy Saturday. Happy Saturday. Diyos ko, ikari ko cooking yung girl. Ayan, tara. Manta makatambay. Masal lang po yung masya natin yung ngayon. Minanala pa rin panas. Ano, bawang, bawang. Sibuyas siya pala. Sibuyas, mangga, kamatis, bago alamang. Habi-habi magtabat po yung tamang yan. Tinapa, tinapang kabasi na yata din eh. Batas lang. Ang sa atin. Wala mong kasing tamban eh. Hindi naman sana tamban. Ayan, tamban. Ayan. Buhos naman yung asan. Ayan, kapar kape. Ito mga tanong pangabangan to. Mopsy. Ayan, thank you. Happy Saturday. Happy weekend. Bye-bye. Bye-bye ka na. Bye-bye. Daming tinik. Alright, yun o. Pinyaman na tinapaan. Kabila pa yata. Kunin, yaman eh. Salamat pala sa tamay ni Mangga. Bye-bye.